Duar thaim, ze thaimor mazé Allaye duarot no goré buli hoór, hé thaimor mazé eftari loi maramari di. Eftaror thaimot kiyólla hoijja hoi no fari, cún cún. Hoijja etún otó de, utattú din bór wacca, to iti din bór wacca. Gal no sole de, át salai fele de. Itunor mazé hoijja de de no, itunor mazé dua goré de. Hóde huzur, añár loi hoijja bazaile, añí ruza raikké, añár loi hoijja bazaile ken óibo? Hádis ibá fúnaiyum. Engottú kintu hono inot zaibo né bazi? Háirok, hámaká óiyum incállah. Ken no buzón? Ó, tuta de maincóttu guccá beci hoó. Asóle tuta de maincóttu guccá óito. Itattú gal no sole to, tut, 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 tut hoite hoite át salai fele de. Hoóñtte gal soler. To gal no soler de, etala ki salai fele de? Etala maincé hoó de ekkuare, ek hotát hoi fele de hoó de, tuta de maincóttu guccá beci. Tóile ruzaiyó sóab borbad di fele de hodin ham asé. Iín ki? Zua kéla, gan fúna, bodnozori, háraf ham gorá, misá hotá hoówa, gibot gorá ittadi. Zedún Allar hókum, Allah mana goijjé de jinis asé, munhiyat. Foriyó eftaror sombonde ar dui lofzó aní hoó dina bazi. Kengó? Eftar, eftar, eftar. Añára to eftar hámaká háiyum. Eftaror mazé ki há foré hoó sai? Faní há foré. Ar ki gorá foré hoó sai? Eé? Zut gorí há. Allahu Akbar. Eftar kutái kutái gela hoór bazi. Cúdu mattro ekka gorí faní hái, duwa kézuror dana hái, nomás sam fori, yar baade boiyó na zut gorí háibolla. Ya háite háite untú nomás sam uddá céc gorí fele. Ar bout kiyé nomásor agottú cuñçaiyó thani aiyé. Ó bazi re, bazi ól, Allar waste, sára din ruza rakí faijjó, sára din uaccá tái faijjó de noni. Ettún ótkala engori córi óiye. Abar eftaror mazé, eftar hoddíba hondila goríbo, toratori háibo náki leit gorí háibo? Hóde ekká gorí leit gorí háiye na. Ettún tái faijje ekká gorí tái no farir, bout kiyé engó. En noni? No hádibo. Hádisor mazé asé, As-Silsilatus Sahiha, hádisor kitab. 2223, 2233. 2223 nombor hádis. E hádisot, As-Silsilatus Sahiha, e hádisor mazé aró oinno hádisot asé, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "Bakkirul iftar." Eftar hoddé yíanoré tuáñra zoldi goríba. Arek ayat, arek hádisor mazé asé, "Ajjilul iftar." Eftar hoddé yíanoré tuáñra zoldi goríba. "Wa akhirus suhur." Seheri hána, ziyán fuañitta hána asé, yíanoré takhir goríba. Ó ma, ya 3ta baze lóti buzurg ói giyé de bóle, hái, eçé tahajjud forer. 3ta baze lóti ká hoór? Imam sábe azan dibar agottú agottú bondo goríba de. Tarfore yó dógo sula 10 minit anik zaile giyé yían no hoiyúm añí. Eftaror, saharir, maikor mazé zibá elan goré, elan, elan, añára háibolla, adde loibolla kucíc goríyum. Fariyum de, incáallah. Kuranor mazé esposto, "Wa atimmus siyama ilal lail." Rait foijjonto haçaito hoiyé de. Tala ruza hoddé yíanor ekkán hók asé. Eftaror thaim zibá asé, híbar mazé fiañzu hoñcoçat, baade zilafi hoñcoçat, bazar gorát, inor mazé añára cómoi gán hárai félai. Allar waste thaim yían beci dami. Beci dami óile en dami de, e thaimor mazé zodi honikiyé dua goré, honó dua rot nái, alhamdulillah. Dalil hádisot asé. Buhári Córifor 2526, 2526, mani 2526, 2526, 2526. E hádisot Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan gorer. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا ترد دعوتهم، لا ترد ثلاثة، لا ترد دعوتهم. Tin kisim maincór dua Allah pake honódin bek no de, firai no de, hámaka kobul gore. Ek nombor. Ek nombor, al imamul adil, sóhi bisar goróiya baccá. Cúdu baccá no, maziye sóhi bisar gore, mazir dua 24 gónta kobul. Héd maziye 24 gónta sóhi bisar goródde óile, cúdu ruzar thaimor mazé no, híbaye zodi bosór thiya dua gore, ziyán gore yían kobul. Kintu corto asé de, íbattú ki ówa foribó? Sóhi adel ówa foribó. 5000 thiañ dile sula gorí didde, hoi gorib fare sulat gola dile no. Sula gorí didde hoiyóre 5000 thiañ diyére ar tuáñgor uwá yó ubaré sulat gola dile íbar dua kobul óibo né? Hádisot asé de, al imamul adil. Sóhi insaf gorí ówa foribó. Toi íbar dua kobul. Al imamul adil, ar uggwá hoódde, "Wassaimu hina yuftir." Ar uggwá ruzadar, zibáye niki eftaror thaimot Allar hañsé dua goríbo. Ó bazi, duar thaim, ze thaimor mazé Allaye dua rot no goré buli hoór, hé thaimor mazé eftari loi maramari di. Eftaror thaimot kiyólla hoijja hoi no fari, cún cún. Hoijja etún otó de, utattú yó dinbór wacca, tó iti yó dinbór wacca. Gal no sole de, át salai fele de. Etúnor mazé hoijja de de no, etúnor mazé dua goré de. Hóde huzur, añálla hoijja bazaile, añí ruza raikké, añálla hoijja bazaile ken óibo? Hádis íba yó fúnaiyum. Engottú kintu honó inot zaibo né bazi? Háirok, hámaká hoiyum incállah. Ken no buzó? Ó, tuta de maincóttu guccá beci hoó. Asóle tuta de maincóttu guccá óito. Ítattu gal no sole tó, tut, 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 tut hoóite hoóite át salai fele de. Hoóñtte gal soler. Tó gal no soler de, étala ki salai fele de? Étala maincé hoó de ekkuare, ek hotát hoi fele de hoó de, tuta de maincóttu guccá beci. Guccá beci de no, gal no sole de, étala át salai fele de. Íba guccá beci mani íbar mezaj ar dhoilla banaiye né kiyólla? Te ki hoiyé de fara ki? Ó, eftar hoddé íbare, eftaror thaimor mazé zodi dua goré, Allaye dua kobul goré. Tin nomboror mazé, wa da'watul mazlum. Mozlume zodi Allar hañsé dua goré de óile, ziba mozlum, íbar dua, íbar dua hone kobul goré? Allar namman dhoóñr gorí hon asé? Añára mozlum né? Añára zodi ruza yó rakí, eçé hottú mozlum ói, át tuli maron Allaré dhak. Allah, añí mozlum ó ni, ruzadar ó. Añí ruzadar ó ni, añí mozlum ó. Tui añár dua kobul no goillé ar hargán goribi hoó? Ki ki dibi de tui ya Romzan gura maá di fela. Mani Romzan thiya magi baade tufi kúliyóre 11 mac duñri fariba engoddé né? No, Romzanor maá íba thedhing luwa foredde onottú. Ya zodi cúdu Allalla hás gorí zodi Romzanot gorí faijjó de óile, Romzanor gán thedhing sóhi kobul óiye de en óile, híba 11 mac óto thík táibo. Hámaká 11 mac yíanor mazé sóhi táibo. Tóile buzí faribá de añár Romzanor gán thedhing sóhi óiye. Zodi Idor din biínna fozoror lóti loi, tufi tafi cúndor gorí Idor nomás fori zai kúli aijjé de yían tulóti, "Assalamu alaikum" hoi bidai di giyói de, yá baade zodi ar mosóit no gole ba bála hamot no aiyé, 11 mac guñça honó sóori uddá no goré Romzanor maá ebadot goijjé de besara. 11 mac guñça yían zodi cutkai gorí faredde óile, buzá zadde íbar Romzanor jinis ín kobul no óiyo. Sóhi no óiyo. Sóhi óito bóli Allaye thedhing luwaiyé de ek mac yíanot. Hámaká íbattú 11 mac ín sóhi ówa foittó. Añár hotágan buzí faijjó né ze onoráre? Tóile Romzan nan eklasor sáñte Allar hañsé ówa foribó, gorá foribó. Accá, dui nombor, ruzar hotá, giya eftaror hotá. Yar baade eftaror thaimot, cúdu eftaror thaim yíanor mazé hodún maincóre jahannamottú azad goré de soóze yá, uggwá hádisot. Ibne Majah Corifor 1643 nombor hádis. قال رسول الله عن جابر رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله عند كل فطر عتقاء. Allah pak Robbul Alomine foittó eftarir woktor mazé foittó din manúic ólore, beci beci manúic ólore jahannamottún azad gorí de. Jahannamottú ki gorí de? Azad gorí de. وذلك في كل ليلة. Cúdu eftaror woktot no, ratiya fuaittar thaimot. One hána háito óileyo uçíba, no óileyo uçíba. Bát háibolla to óileyo muk dúiyo, no óileyo muk dúiyo. Tíyai zodi dui rakát nomaz fori, duwa sogór fanir fúça felai farodde óile, yíane kamiyab, yían loiyóre Allah pake házar házar jahannamottún azad goré de, ér bútottún añí ar de oneyo ekzon boniyo. Allaré en hoi no faribá, Allah, tui noni Romzanor mazé házar házar maincóre jahannamottú azad gorós hoódde, héçe bútottú añáre ekká gossé na. Hoi no faribá? Magi zainle hañde de fuainde ki fa? Magi zana foribó, Allattú magi zana fore. Ene magi no zani bútor nan daile no óibo. Magiba. Allahu Akbar. Na, thík asé. Toi ki hoiyé de fara ki? Dua, dua hoddé íba gorá foribó, tin dinor dua kobul goré, étunor mazé Allah pake jahannamottún beci beci manúic ólore azad goré, alhamdulillah. Toi ruzar hefazotor sombonde dui cobdo hoi felai, 2 minitot. Romzan hoddé íbar Romzanore hefazot gorá, duanor mazé sokka kélai kélai, hoddé honó ham nai de game kélai de bái, keén goijjó? Honó ham nai de game ká kélos tui? Game no kélai, yar bade tui zodi Kuran telawot goittá, Kuran telawot goittó mon no hoór, gúm zaita, gúm zaito mon no hoór, añittá, añittó mon no hoór, ene boiyóre bondú bandóp loi gofita, toó betor óito. Tui eçe cúndor cómoi háçai bolla bóle, hoddé dui game kélaile guñça zurót ói zagói. Romzan hefazot gorédde. Mor bazi ól, mor báiyain, ebadotor thaim ziyán asé, yían añára bilkúl bondo gorí felaiyum. Asóle ín bondo gorí fela de noni Romzan aile. Beci bák manúic gom ói zagói de, cóitan bondo de tolla. Uggúa zuakur modkur foijjonto gom ói zagói, Romzan guñça ek mac aní goileyó. Ítattú adot no bone dóile eri. Tóile Romzan hoddé iyanore hefazotor torika ki? E sombonde gail dile keén goijjum, añáre gail de dañí keén goittam, no matitam né, eñgor dua, e sombonde uggúa hádis funai di tóile cúdu baiththá gorí. Allahu Akbar. Hádis 1904 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, من كان صوم يوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب. Tuáñrar bútottu honíkiye zodi ruzadar óiyo de óile, ruza raikko de óile, hétte tuáñra háraf hotá de háraf ham tuáñra no goríba. Zodi honíkiye goré, فإن سابه, zodi honíkiye tuáñre gail der de óile, otóba tuáñr loi zodi hoijja bazaito sár de óile, فليقل, hétte tuñí hoibá de, إني امرؤ صائم. Ó bái, tui añáre gail dóri, añí ruzadar. En hoi diba. Añí ruzadar, eddur zodi hoi faro de óile, hoito ítar gail uddá bondo óit fare. Rosulor hádisor mazé borkot asé to, amol iyan gorí saiban. Hádisot asé de esposto, tuáñrattú zodi honíkiye gail tail der, honíkiye zodi hoijja bazaito sár fúzi, héen de óile honíkiye hoó, añí ruzadar. إني امرؤ صائم. Añí ruzadar. Bái, beci beci ruzadar endilla asé ya. Tabarani Corifor rewayot. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كم من صائم ليس له من صيامه إلا الظمأ. Beci beci ruzadar en en asé, ze ruzadare cúdu matro uaicca tákagan bade talla ar kessú nai. Cúdu uaicca táikke de yián asé de, ar kessú nai. Endilla beci ruzadar asé. Moloi Sulaimane hoódde né náki nobiye hoiyé de? وكم من قائم ليس له من قيامه إلا السهر. Ar hodin en en beci beci tahajjud guzar asé, nomaz foriya asé, zará niki ene sára rait ene urguma tákagan bade talla ar kessú nai. Urguma táikke de yián asé de. Endilla beci asé. Tóile buzá zadde ruzadar beci asé, zaráttu cúdu uaicca tákagan bade ar kessú nai. En buzá zadde mane tóile ruzaiyó sóab borbad di fele de hodin ham asé. Iín ki? Zua kéla, gan fúna, bodnozori, háraf ham gorá, misá hotá hoówa, gibot gorá ittadi. Zedún Allar hókum, Allah mana goijjé de jinis asé, munhiyat. Iínottú zodi no basé, tóile híinor duara ruzar sóab nosto. Foroz sán ada ói zaiboi. Foroz sán ada óibo, kintu rakíle ódin sóab faita de, sóab ín ki ói zaiboi? Nosto ói zaiboi. Tóile onor uaicca tákagan bade onolla ar kessú nai. Añí baiththá gorí hoi di di. Fottíggua alok alok tofsil no hoi. Ar uggúa hádis monot foredde keén goittám geza. Ar uggúa hádisot hoódde, من لم يدع قول الزور والعمل به. Ze honókiye zodi mukóttun misá hotá sári no fare, gibot zodi sári no fare, hétte Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. Hóde híbattún, híballa uaicca tákon adde tiraicca tákon, Allattú honó dorkar nai. Zene ki misá hotá, gibot ittadi aró ziín bura amol asé, zua kéla, gan fúna, ruza rakí bade iín zodi félai no faredde óile, híbar uaicca tákar dorkar nai, Allaye hoódde. فليس لله حاجة بأن يدع طعامه وشرابه. Híbar no hái táka adde no fí táka onnan Allattú honó zorurot nai. Tún tún uaicca tákor. En hoóddiya. Tóile buzá zadde añárattún Romzanore hefazot goitté, ín beggúnore kontrol gorá foribó. Fariyum to incállah. Allah pake añára beggúnore en goitté goitté óde sairgán hoi félai. Romzanor sairgán hotá, sairgúa bohós onoráre goillám muktasor gorí, goittó sailé to beci. Allah pake e sairgúa bohós inore samne rakí, ín beggún mozin amol goríballa Allah pake beggúnore toufik nosib formok.